Báiyain, Facebook or modé fotór modé thiañ fane. Uggúa báiye comment goijjé dé, aijja live proof hísabe só, endilla gorí honó zindikir modé honókkiye no dehábo. Hone dehábo? Mastor Nur Kamale. Só, bidiyur modé hoó thiañ, fotór modé hoó thiañ. Hotá buijjó né? Bidiyur modé ekkán, ekkán, ekkán aññí onoráre asté asté deháir. Iín cúndor gorí saái faijjó dé dekíle tuáñrállai kamiyabi asé, tuáñráttun de asé dháp gorá zaibo. Facebook or modé ziíne bidiyo banor tarállai aijjar bidiyo ibá. Please ekkán request, edin duk gorí onorá dahái diye like, comment, share hámaká goríba. Okay? Sóya. Eçé saibá de bidiyo asé, eçé fotó asé. Fotór modé hoó thiañ diyan diyaré saá foribó kintu. Ar bidiyur modé hoó thiañ zoma de. Ekkán bidiyur modé bicittún 1 lak views faiyé dé dekíle 1 lakor uore tuñí hoó thiañ faiba? 5 dholar ottún 6 dholar, 7 dholar foijjonto fa. Tóile ekkán fotór modé tuñí 200-300 like faiyé dé dekíle ekkán fotór modé 1 dholar foijjonto thiañ faiba. Fotót, fotót. Buijjó né báiyain? Endilla live proof hísabe bicí hom dehábo tuáñráre, kiyólla tuáñra zodi bidiyo ókkol banaiyóre foicá loi zargói dé dekíle ar uggúa báiye dei no fare. Thík asé né? Tóile añár uggúa báiye, añár uggúa bicí piyo bái, nam no dóri aññí, bái ibá comment goijjé dé, Nur Kamal sár, onorttú ekkán sual gorí dé, fotór modé thiañ fa hoódde yián sóiyi ki no sóiyi. Tóile aññí ibáre keéngorí deháiyum? Héndilla añára boóut báiyaine saái faribó, aññí hoódde uggúa bidiyo banai, añárar báiyaindóre dahái aññí. Taráttu de asé bidiyur modé dháp gorí ene ham goríbo, bidiyottú hoóñtte thiañ hama faridde hénne alcá no goríba, incáalla eddin tuáñr fol tuñí faiba hámaká. Mehénot gorá foribó báiyain. Mehénot sára honó ham nái. Fottí uggúa báiyaindóre hoóidde aññí, tuáñra dháp gorí ene mehénot goró, incáalla tuáñra eddin kamiyab ói faribá. Facebook ot, YouTube or modé thiañ fa de yián guarantee. E só, aijja añár bidiyot, añár bidiyur modé bekkún ekkuwá live proof hísabe dahái diya. Iín añár bidiyo, tuáñra ere bidiyur modé dekíba, añár fotóu yó dekíba, añár bidiyo dekíba. Ekkán fotór modé hoó thiañ zoma diya yián só, ekkán bidiyur modé hoó thiañ zoma diya yián só. Toi tuáñráre yián dahá foredde, tuáñra yó dháp gorí ene bidiyo banao, tuáñra eddin endilla gorí thiañ faiba. Buijjó né báiyain? Ek macor modé hodún thiañ zomi zagói soó na. Iín eddine eçé tinnán sairgána. Tinnán bidiyur modé dóro, 3 thiañ 3 thiañ dóille 9 thiañ. Tinnán fotór modé dóro, 3 thiañ 3 thiañ dóille 3 thiañ. Hoó thiañ zagói? 12 thiañ. Mace dile 12 thiañ óile mace 300-400 thiañ dholar óile aramse 40,000, 30,000 goi thiañ aramse aiyé. Toi tuñí job sári no diba. Tuñí job ot tákanor fore 1 gónta 2 gónta zibá niki tuñí thaim fo, híbar modé kucíc goríba de. Tuñí ham horos sári de ene direct bidiyo banaiyum bóli hoileyó kamiyab no óiba. Tuáñr hamó ham átot rakíba, yar fore 1 gónta 2 gónta thaim faiba de híba Facebook ot, YouTube or modé thaim lago. Maincór nan sokka kelaiba, thaim pas goríba, gan duwa goríba, duanar duanar boiyóre asé mane ki, fan sigaret háiba, iín no gorí ene tuñí só ek mac hánik tuáñr laif or modé, tuáñr nosib or modé ki asé de, tuñí yó kucíc gorí só, incáalla, Alla sailé tuáñre yó eddin kamiyabi gorábo. Toi honíkka no buzór, aññí amottú hoóidde onorá añár loi contact goró, comment box or modé lekí di aibá, aññí comment fottí zonor sai, toi comment saiyé né aññí bái híbar loi aññí contact gorí aiccúm. Thík asé né? Tuáñra cúndor gorí comment goríba incáalla, aññí tuáñrare hámaká, aññí zoddúr fari oddúr tuáñrare support gorim incáalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, bidiyo bála lagilé hámaká like, share gorí do. Okay? Assalamu alaikum.